Maka dikatakan oleh Nabi Sulaiman demikian, maka bodohlah orang yang percaya akan hatinya sendiri. Dan lagi, Nabi Ayub berkata begini, siapa gerangan dapat menerbitkan barang yang suci daripada yang najis, bahkan seorang pun tiada. Bolehkah telur lang menetas merpati? Bolehkah pokok duri mengeluarkan buah anggur? Tidak sekali-sekali. Begitu juga hati manusia tak boleh mengeluarkan perbuatan yang suci atau sentosa dan pengetahuan Allah. Hati manusia penuh dengan kejahatan dan tak boleh mengeluarkan perbuatan yang suci. Jikalau encik tak percaya demikian, tanyalah akan dirimu sendiri. Bagaimanakah hal sahaya jikalau semua fikiran yang disembunyikan di dalam hati sahaya dinyatakan kepada orang sebelah menyebelah? Tentulah akan naik perasaan kemaluan oleh sebab dosa-dosa itu. Kalau begitu di hadapan manusia, bagaimanakah hal kita di hadapan Allah Ta'ala yang Maha Kudus dan Maha Adil? Allah itu bukan seperti manusia. Dalam semua perbuatannya dan dalam segala sifatnya, Allah itu sempurna adanya, sempurna dalam kekudusannya, sempurna dalam keadilannya dan rahmatnya dan murah hatinya. Pujilah dia. Bolehkah keadilan yang sempurna lalui dosa? Bolehkah kekudusan yang sempurna itu biarkan seseorang yang berdosa rapat akan dia? Tidak sekali-sekali. Sebab itu, kerana satu kesalahan sahaja, Adam dan Hawa dihalaukan dari hadrat Allah itu. Nabi Sulaiman sudah berkata demikian, kerana Allah akan membawa segala perbuatan orang menghadap hakim, serta dengan segala perkara yang bersembunyi daripada baik dan jahat. Inilah perkataan Allah, dan Allah yang maha benar tak boleh ubahkan perjanjiannya. Tiap-tiap orang mesti menghadap Allah pada hari kiamat, dan dosa sekalian akan dihukumkan dengan adilnya. Di dalam kitab Injil ada tersurat begini, kerana upah dosa iaitulah mati. Bukan sahaja tubuh yang mati, melainkan jiwa akan diceraikan daripada Allah sampai kekal. Tetapi oleh sebab kasihnya, Allah sudah bukakan suatu jalan selamat bagi kita, supaya kita boleh dilepaskan daripada kematian yang kekal itu. Oleh sebab kemurahannya, Allah sudah hantarkan Isa Al-Masih ke dunia ini, supaya boleh dia menjadi pengganti bagi kita dan mati ganti kita, hendak membawa pergi kejahatan kita daripada kita. Dia sudah datang hendak mati di atas kayu salib itu, supaya dosa boleh dihukumkan dalam badannya sendiri, dan supaya kita boleh diampuni dengan adil. Kepada orang yang bertobat daripada dosa dan percaya akan Isa Al-Masih dan korbannya, datanglah perjanjian Isa Al-Masih sendiri demikian. Sesungguh-sungguhnya aku berkata kepadamu, bahawa orang yang mendengar perkataanku serta percaya akan yang menyuruhkan aku, maka ialah beroleh hidup yang kekal. Tiada pula ia kena hukum, melainkan sudah berpindah daripada mati kepada hidup. Isa Al-Masih itu, Tuhan dan Juru Selamat, akan dengar jikalau dengan tulus hati kamu berteriak akan dia. Maka kata Isa, aku inilah jalan dan kebenaran dan hidup. Seorang pun tiada sampai kepada Bapa kecuali dengan aku. Pada zaman dahulu kebanyakan orang tak boleh menghampiri Allah atau beroleh persekutuan atau persahabatan dengan dia, karena Tuhan kudus adanya, sedang manusia sudah najis oleh dosa-dosanya. Demikianlah ditentukan Allah seorang imam besar menjadi seorang pengantara di antara Allah dan manusia itu. Imam besar itulah yang mempersembahkan kurban dan berbuat ibadat yang ditentukan Allah dalam tempat yang maha kudus itu sekali setahun, akan jadi pengantara karena orang lain itu. Akan tetapi persembahan itu tak boleh menghapuskan dosa orang, sebab imam besar itu sendiri seorang berdosa. Sebab itu tiadalah pada manusia suatu jalan yang sempurna yang olehnya manusia boleh rapat kepada Allah. Tetapi manusia selalu menuntut akan pengetahuan Allah itu, agar didapatinya akan Allah yang hidup lagi benar itu. Walaupun demikian, tiadalah sekali-kali hati manusia dipuaskan. Alangkah baiknya jikalau aku tahu di mana aku boleh mendapat dia,
berkata Nabi Ayub itu. Maka dosa manusia diumpamakan dengan suatu tirai tebal yang sudah ceraikan manusia daripada Tuhan dan yang memeleh serta menahankan kita daripada hadirat Allah. Demikianlah sebab rahmatnya yang amat sangat, Allah sudah menyuruhkan anaknya Isa ke dalam dunia, hendak menyerahkan dirinya sendiri menjadi kurban karena dosa-dosa kita sekalian. Isa sudah jadi pengantara dengan Allah karena kita. Ia sendiri Tuhan adanya, dan karena kita, ia sudah menjelma jadi manusia. Maka sebab itu, bolehlah ia membuka tirai itu yang sudah ceraikan manusia daripada Allah. Isa Al-Masih itu sudah menerima hukuman di salib karena dosa-dosa kita. Kemudian ia sudah berteriak, sudah jelas, maka matilah dia. Pada ketika itu, jadilah suatu perkara yang ajaib sekali, karena tirai di dalam bait Allah di Yerusalem itu telah terbelah dari atas sampai ke bawah. Maka perceraian itu di antara Allah dan manusia yang ditandakan oleh tirai itu sudah terbuka sampai selama-lamanya. Kemudian daripada kematiannya, Isa dikuburkan. Tetapi pada hari yang ketiga ia sudah bangkit dari antara orang-orang mati, dan lepas 40 hari lamanya ia sudah naik ke surga. Di sana ia mendoakan kami di hadapan Bapa itu. Demikianlah oleh sebab kurbannya di kayu salib itu, kami boleh rapat kepada Tuhan dengan darah Al-Masih yang indah itu. Dari sebab itu, maka berkuasalah ia akan menyelamatkan dengan sempurnanya segala orang yang menghampiri Allah olehnya, sedang ia hidup senantiasa akan memohonkan karena orang-orang itu. Apabila kita menerima akan Isa Al-Masih menjadi juru selamat kita, serta menyerahkan segala sesuatu kepadanya, maka kita diselamatkan dari semua dosa dan daripada hukuman atas dosa pun. Oleh kuasanya juga kita boleh hidup dengan tiada berbuat dosa lagi. Sebab itu, marilah kita percaya akan Tuhan Isa dan mengasihi Dia dengan sebulat-bulat hati kita.